Tervist kõigile ka minu poolt. Mina olen siis Tartu Ülikooli operatsioonisüsteemide ja andmeturve õppejõud ning esindan enda tudengid, kes kahjuks väga mugavalt ei saa siin olla mõtteks selle peale, et nagu te olete ajakirjandust kuulnud, et aegalt küberturvalisus inimesed kaovad, et praegu ka meile öeldi ja vabandust, et on haige. Et loodame, et see tõesti on haige. Mul ei ole ühte ega teist tõendavast materjali. Ja mis siis me enda tudengiga tegime? Me üritasime legaalselt häkkida Tartu Ülikooli. Ja me olime edukad selles. Et Tartu Ülikool pöördus minu poole murega, et neil on olnud juhtumid, kus nende kontosid on üle võetud. Ja neil oli partner, kes tegi kliinikumile paroolide turvatestimist. Ja nad küsisid, et kas mina andmeturve õppejõuna, kas mul on ideed, kuidas seda paremini teha või kuidas seda odavamat teha või mis iganes neil põhjus oli, kas nad on pöördus minu poole. Ja siis ma ütlesin, et mõtlesin korra selle peale ja noh, küll me midagi välja mõtleme. Ja kuna ma olen ise laisk inimene, nagu enamik õppejõud peavad olema, nad olen kõik tööd tudengitele. Ja siis ma andsingen selle töö tudengile. Ja kui ma nendega rääkisin, siis ma saime ka teada paar huvitavat fakti, et mitte, et Tartu Ülikool kehv oleks, aga sellest, et enne on seda sõna täna paar korda öeldud legacy, et meil on veel vanu süsteeme päris palju, sest me oleme pika ajalooga ülikool. Ja siis sellest tulenevalt on meil veel ühes süsteemi nurgas olemas vanad head Windowsi räsid nagu NTLM, mis on kahjuks soolamata vaikimisi. Ja sellest tulenevalt on nagu neid väga mõnus rünnata. Et nendest saab ehitada rainbow tableid ja siis nendest saab väga põnevalt andmeid otsida ja neid õiged paroole. Ja tudeng siis võttis endale eesmärgiks luua selleks tarkvara, millega ta sai väga edukalt hakkama. Kuna tegu oli bakalaureuse tööga, siis me üritasime vältida valmis lahendusi. Sarnaselt Arnise mentaliteediga kõik peab nullist ise tegema, siis õpib kõige rohkem. Siis me ei kasutanud valmis asju. Kuigi seal võiks kasutada Hashcati, John the Ripperid, muid asju, siis ta tegi ise Java koodi, mis oli üllatavalt kiire minu jaoks. Mina arvasin, et Java on aeglane. Aga te hiljem näete, mitme minutiga ta selle üles leidis ja seal ei olnud Java, see ei olnud enam üldse mingi mure pärast. Ning sai siis tõesti, siin on näha need andmed seal peal, kasutaja tunnus ja resi, või tegelikult on see siis parool ja resi. Nii, ja mida ta tegi? Ta tegi parooli rainbow table. Rainbow table on selline ingliskeelne termin, mis tähendab selle, et eesti keeles me kasutame sõnastiku. Arvutas igale võimalikule paroolile juurde sellise asja nagu räsi. Ja räsi on parooli ühesuunaline tuletus. Klassikaliselt me salvestame räsisid mitte paroole andmebaasis, sest kui IT-süsteem lekiks, mida ta kindlasti mingil hetkel teeb, selle kohta on meil statistiline tõestus ajakirjandusest olemas, et varem hiljem andmebaasid lekivad, siis ei lekiks kohe paroolid ja me ei saaks teada, et minu parool on 123456, vaid me saame teada selle, et minu parool on mingisugune ABCD, mis võibolla ei pruugi tähendada seda, et mul tegelikult on ABCD parooliks, vähemalt seal keskkonnas, kui saad sisse logida. Ja siis tudeng kõigepealt tegigi need sõnastikud, üritas ise luua eestikeelsed paroolid, nii eesti kui ingliskeelsed, kasutas võimalike veebist leitud materjale ja ülla tema üks töö suurimaid naljakaid kohti oli minu jaoks see, kui ta kaitsmisel ütles, et kui ta Riiasse kirjutas, et kas neil on pakkuda eestikeelsed lekkinud paroolide sõnastike, siis Riia vastas selle peale, et kui meil ka oleks, siis meil jagaks neid. Et tudeng siis tegi ise lõpuks. Ja see on ka see koht, kus te võite mõelda, et kumba parooli leiti rohkem, kas ingliskeelsed lekkinud andmeparooli andmebaasist või sellest, mis ta ise tegi. Ma kohe varsti ütlen teile vastuse ka. Ja siin siis on mõned näited sellest, et mis ta kokku pani. Peaaegu kõik kasutajad, kes on mugavad, kasutavad suure tähena esimest tähte, mis on klassika. Parooli lõpus numbrid, sümbolid ja muud sellised klassikalised trikid ja seda tegi 6 miljardit parooli sellest. Kui te küsite, palju on 6 miljardi parooli räsid, siis ta väitis, et lase kõvaketa ruum otsa ja see oli umbes 250 gigabaiti temaga arvutis. Kuidas testimine siis käis? Nagu me ütlesin, et me tegime seda legaalselt, siis sellest tulenevalt GDPR-id ja muud asjad, kuigi mina olen Tartu Ülikooli töötaja, siis minul juriidiliselt ei ole nagu õigust
ligipääseda Tartu Ülikooli IT-süsteemidele, siis tegelikult me tegime IT-osakonnale kõik ette. Me andsime talle lahenduse, kus ta sai võtta tudengi koodi, panis nende turvalises masinas tööle ja vajutas enterit, kus ta teisest kohast võttis siis need räsid, mis nad olid sealt aegunud serveri nurgast üles leidnud. Mida ma ei tohi rääelda, et see, kus see asub või mis see on täpselt. Aga meie tegelikult ei näinud ühtegi leitud parooli. Me kohe tutvustame, meil anti veidikene lahendusi, ehk öeldi, mida leiti. Ja me saime agregeeritud andmed välja. Aga see mentaliteet, kuidas häkkida parooli, on nagu väga väga äge. Selle tõttu ma võin kohe öelda, et ärge minge nüüd kõik koju ja hakkake Tartu Ülikooli häkkima. Et see on laboritingimustes tehtud test, mis tegelikult siis leidis, et me suutsime tuvastada 1500 salasõna, mis Tartu Ülikoolis on aktiivselt kasutusel ja kõigile neile saadeti teade ja mis te arvate, mitu protsenti vahetas nädala jooksul enda parooli? Umbes 20. Selle peale, kui neile tuli Tartu Ülikoolit teade, et neil on parool, mis on turvatestimises leitud liiga nõrgaks, et palun vahetage enda parool turvalise vastu. Et need on kinnitamata numbrid, need on kuulujutud, mis IT osakond mulle välja ütles, aga igal juhul need klapivad muude teiste sarnaste juhtumitega, mida me oleme arutanud ekspertidega. Ja need on lihtsalt mõtlemiskohad, et isegi kui kasutaja teab, et tal on nõrg pool parool, isegi siis ta ei lähe seda vahetama. Ja siin on numbri 7,7% tänaseks on ülikool neid juurde leidnud, sest need sõnastik on mõned juurde tehtud võrreldes sellega, kui tudeng slaide tegi. Ja siis paremal seal on näha ka kena seda statistikat, et S tähendab seda suurt täht ja T on tavaline täht ja numbrid lõpus. Et kui teil on sellise mustriga parool, siis suure teonusega on neid käige üles leida. Et mõelge midagi paremat mustrit selle parooli loomiseks. Ja Tartu Ülikooli siis oli sise uudis selle kohta. Me küsisime ka IT-osakonnast, et kas siis nagu enne on olnud juhtumeid, et tudengi pakka tööst, te saadet kõigile ülikooli töötajate tudengid, kaasa arvatud, sa ei teatud sellest, et see nemad ei mäleta, et oleks olnud tudengi pakka tööst seda juhtumit, kus nagu kogu ülikool saab teata, et see näsi juhtus. Et tegelikult oli päris suur sündmus ülikooli sees. Ja siis tõesti tudeng lõi päris huvitava eestikeelse sõnastiku. Ja siin on siis ka näiteid, ütlesin, et mõelge kumb on paremini leitav, kas valmis lekkinud andmebaas või eestikeelne. Siin on väike trikk, Tartu Ülikoolil on olemas, kui te parooli sisestate, siis neil on juba olemas selline halbade paroolide nimekirja, mille vastu kasutatakse või katsetatakse seda parooli, mida te sisestate. Ehk enamik neid lekkinud parooli on tegelikult juba teile vaikimisi märgitakse nõrgaks ja siis parooli vahetamise ajal. Sellest tulenud tegelikult need, mis on ingliskeelsed või võetud kuskilt lekkinud andmebaasidest, oli marginaalne osa võrreldes sellega, mis tudeng ise lõi sõnastiku. Ja see on ka võibolla see üks asi, mida võite koju võtta, et kui te kedagi rünnata tahate, siis ise tehes on see tegelikult edukam võrreldes valmis lahendustega. Et IT-eksperdid ikkagi üritavad need standard häkkimismeetodid kinni keerata, aga kui te natukenegi muudate ise teete ka sinna juurde, siis on päris edukad. Ja siin on mõned sõnad pandud, et mis sealt nii-öelda leiti. Mina ei tea, kas need olid kõige populaarsemad või lihtsalt näited, mis meile andis. Nagu ma ütlesin, et meie ei näinud neid paroolia, mis tuvastati, sest IT-osakond ütles, et see on nii turvalised asjad, need kasutajatunnuste paroolid. Võimalik on loomulikult ju võtta mingi konto üle ja teha igasugused asju, et siis meie saime ainult agregeeritud ja veidikene hägustatud tulemust. Ja mis siis järjeldus on? Inimesed kasutavad endiselt nõrke paroole. Kui meil oleks olnud see algne räsida andmebaas, ma olen veendud, et ma oleks leidnud vähemalt kaks korda nii palju, sest ma oleks saanud rohkem teste teha. Testimine ise võttis ainult 53 minutit aega, kui tal oli see Rainbow Table ehk valmis paroolide kuju välja arvutatud. Ja seal see välja arvutamine võttis paar tundi aega ühekordselt. Ja sellest tulenevalt me oleks loomulikult võinud oluliselt rohkem neid teste teha, aga lihtsalt meile ei antud algandmeid. Aga sellegi poolest tulemus oli päris märgatav, kui peaaegu 10% kontodest oleks lahti võetavad. Nagu ma ütlesin, et siis oli laboritingimustes tavaolekus sarnast rünnete teeksite niivis, et üritaksite leida mingi süsteemi, kus ei ole sisse logimise piiranguid. Ja siis hakkaksite laskma masinal teha järjest logimise kasutajatunnusparool, kasutajatunnusparool. Loomulikult see oli nii edukas kui see, mis meie tegime. Ja see on oluliselt aeglasem. Aga sellepärast ka vihje, et ärge enda süsteemides lubage väga lihtsaid paroole,
ja tegelikult iga inimene võib sarnast asja, kes on IT-inimene, enda süsteemis teha. Kui teil on ligipääs parooli residere, mis on teie süsteemis kasutusel, siis te saate võtta Hashcati, John the Ripperi, isegi kui teil on soolatud, võtta levinumad parooli kujud või lekkinud andmebaas näiteks aluseks ja te saate vaadata, et kas sellised on. Top 10 000 ingliskeelse parooli näiteks, et kas selle seest leiate. Ja nende välja arutamine, mis tudeng tegi ka ühe testi, mida siin slaidi peal ei ole, Hashcatiga oli üllatavalt kiire. Ja põhjendus, miks ta oli kiirem Hashcatiga isegi natuke või samas suurusjärgus soolatud paroolide puhul isegi, oli see, et Hashcat teeb seda esiteks graafikakaardil, mida tudeng ei realiseerinud, ja teiseks ta teeb seda mälus. Kuna tudengil olid need andmehulgad nii suured, ta pidi kettapöördumisi tegema ja tehnilised kettapöördumised on väga aeglased arvutis. Ja sellest tulenevalt need osad ründed olid isegi põnevad ja saab teha ka kodus. Ja siin ongi tal, et soolamine on hea, jah, ta päästab mingi maani, ta teeb astmeliselt aeglasemaks seda rünnet, aga rünn on endiselt võimalik. Ja minu järeldus on see, mida ka Tartu ülikool väga edukalt tegi, kahefaktorine autentimine, need, kes on ülikooli töötajad, siis ruumis teavad, et lähipäevadel Tartu ülikool peaaegu vähemalt meie majas kõigile sundkorras annab selle peale, niiviis, et kahefaktorine autentimine annab selle täienduva kihi, et ainult parooli pole mõtet enam rünnata. Nii, see on siis kõik minu poolt, et esindasin tudengit ja juba näen käsi, et ma loodan, et ma siis vastustega ei anna piisavalt palju informatsiooni, et järgmine kord ka mind siia, et jälle lubatakse. Jaa, aitäh, Alo. Nii palju käsi, aga no sul on 5 minutit aega, nii et palun, proovime siis mõned. Hakkame kuskilt peale. Jaa. Mis kahe autentimismeetodit te kasutate? Ise või ülikool? Ülikool. Kuna Tartu ülikool on otsustanud, et meie pilvelahendused on Microsofti põhised, siis meil on Microsoft Two-Factor Authentication. Olgu. Ja nendest 20-st, kes siis muutsid selle parooli ära, et kas neil oli siis uuesti midagi nõrka? Minul see info puudub. Eeldame, et ei olnud, sest Tartu ülikool väitis, et ta pani vähemalt osa nendest, mis tudengi sõnastikest leitud paroolid olid. Need 1470 või midagi siis, mis sealt näidis vastusest oli, et need pandi sinna nõrkade paroolide andmebaasi ja sellest tulenevalt järgmine kord, kui ta üritas midagi sarnast panna, siis ja ta tegelikult üritavad ka töötada selle nimel, et need mustrid, mis on näiliselt, peaks olema turvalisust nagu esimene suur täht. Et tüüpiline IT-inimene on see, et should contain big letter, small letter, number, character, mis iganes. Et suur täht, väike täht, sümbol ja asjad. Aga et kui sa paned ka juurde, lisaks selle, et peab sisaldama suurt tähte, paned, et peab sisaldama suurt tähte, mis ei ole esimene või viimane, siis see annab juba oluliselt juurde, sest sa pead hakkama otsima, kus see suur täht seal sõnas asub. Ja need sõnastikud ka võtsime lihtsalt eesti keele sõnad. Veebis on erinevaid näiteid, kust leiab eesti keelsete sõnade andmebaase. Nii, oli veel küsimus enne. Mul on ka selle 20% kohta küsimus, oigemini täpsemalt selle 70 või 80% kohta, kes ei vahetanud oma parooli ära isegi, kui nad said selle teate. Et huvitav, kui palju nendest teadetest läks ja spämi filtrisse kinni ja kasutaja ei saanud seda teadet kättegi. Mulle tuleb küll üle päeva mingisuguse veebiadministraatori ja süsteemiadministraatori ja veel mis iganes administraatori teateid, et mul on vaja midagi teha. Ja noh, valdav enamus neist jäävad spämi filtrisse kinni ja täiesti õigusega ka, sest need just nagu administraatorid on mingites süsteemides, millega mul pole mingit pistmist. Ilmselgelt on need kõik läbukirjad, mingituskirjad. See on väga hea küsimus, et meil oli väga suur vaidlus ülikooli IT-juhiga, et kuidas sõnastada seda kirja üldse, et nad ei arvaks, et see on spam või õngitsuskiri, et nad saavad teate ja mingi osa kindlasti arvas seda. Ja noh, ülikool ka eeldatavasti mingi hetk täiendavalt nagu hakkab neid kontosid sulgema ühel hetkel, aga hetkel vist lubati semester ära lõpetada, ma saan aru, et ei kõige kiiremal lõppejõuperioodil ei võetud need õiglisi ära. Suvel saab. Nii, ühe küsimuse saame veel võtta, kui keegi tahab küsida. Kui ei, lõpetame konverentsi ära. Päriselt ka. Aeg on läbi. Aga aitäh, Alo. Ma annan siis sinu kätte. Tudengi kingitse. Aitäh.